Holy Spirit, you are welcome. Fill this temple with your presence. Holy Spirit, you are welcome. Fill this temple with your presence. We wait on you, Lord, we wait on you. We wait on you, Lord, we wait on you. We wait on you, Lord, we wait on you. Oh, we wait on you, Lord, we wait on you. Abaphile bantu. Holy Spirit, Nkosi, nangu umthandazo wami walamuhla. welcome. Nabakhulekela kukhululeka, mina ngingasala kanjani, Nkosi yemakhosi? Nkosi, yemukela umthandazo wami walamuhla. With your presence. Namuhla baba, ngicela kanti futhi njalo ngibonga. Wathula nje simakathi ngimemeta kangaka. Wathalalisa baba, ngicela. Wafinyeta ingalo yakho baba, ubona yami ngiyelula, ngidzinga kubanjwa nguwe. Bawela bonke ngibukile babe. Ngathi sekubukiseka ngami. Kukhala kusente safika ekujuleni kwekucabanga. Ingqondo kungimanje ayikutholi ukuphumula kuthembiso takho lesethembile kuto kuze kube ngilamuhla kusuke enhloko. Ngathi sekhohliwe ukuthi woke wathini evini lakho. Evini lakho uthi sicele sitawuphiwa, sinqonqothe sitawuvulelwa. Salikhumbule emavakho phela mdali. Bangigqeka bangihleka bonsanga yami ngithi nisolo demona. Ngesikhathi nginqaba kubashayela tandla. Kodwa sengikhathele kubuka labahambako ngimile. Ngalapha ngibashayela tandla. Sashayisa kangaka ukhona umshayeli wetimpilo tethu. Ngehla sitehla kunyembeti mdududu wethu. Khumbula imithandazo yethu uze ungakhohlwa ukuthi sisahamba khona emhlabeni wetona. Ngumavela Mdodi, abaphile bantu. Dear Lord.